Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаареи акционертә еилазаара «Гознаки» ихдыркәшеит Аԥснытәыла ауаҩы шәҟәқәа рҭыжьреи ашәҟәырҭагалареи рсистема алагалара апроцесс. Абри азҵаара иалацәажәеит иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Апроект аларҵәара аус адырулоит 2014 шықәса раахыс. Контракт был подписан первый в 14-м году, в 2014 году. Контракт подразумевал изготовление бланков паспортов порядка 250 штук, значит, 50 тысяч бланков видов на жительство и 300 тысяч обложек для паспортов или тех же видов на жительство. По данному контракту все обязательства выполнены, и финансовые, и, значит, поставка осуществлена вовремя. Все виды документов, которые были изготовлены, находятся на территории Абхазии, по акту приёма-передачи переданы. Контракт закрыт. В 2015 году с компанией «Гознак» был подписан ещё один контракт, как я сказал, на изготовление электронной системы учёта и контроля выдачи паспортов. Значит, в настоящий момент выдано порядка 18 тысяч паспортов. Процесс приёма документов, изготовления паспортов и его выдачи продолжается. Вот, вначале это был тестовый режим, сейчас уже вышли практически на промышленную выдачу. В перспективе видеть, который даст нам возможность ещё дополнительные. Аԥснытәыла ауаҩы шәҟәқәа ауааԥсыра рыҭара арманшәаларазы иаԥҵан иахәҭоу аҭагылазаашьақәа. Урыстәылантәи иааган ҳаамҭа иақәшәо амыруга ҷыдақәа. Аԥсны ауааԥсыра ртәыла ауаҩы шәҟәқәа рыԥсахроуп ианарымза акы 2018 шықәсанӡа. Иара убас имҩаԥысуеит аиҿцәажәарақәа аҩныҵҟатәи атәыла ауаҩы шәҟәқәа ҿыцқәа рыла Аԥсны аҳәаа ахысразы алшарақәа аԥҵахарц. Аԥснытәыла ауаҩы шәҟәқәа рҭыжьреи ашәҟәырҭагалареи рсистема алагалара апроцесс ахыркәшара инамаданы, Аԥсны аминистрцәа реилазаареи «Гознаки» аԥкаанҵа рнапы аҵарҩит. Благодаря всей этой системе, которая создана и функционирует, на сегодня можно сказать, что паспортная система полностью обеспечивает потребности заказчика, которые были перед нами сформулированы. Несколько слов о самом документе, хотя он не поменялся за последний год, но тем не менее опыт его работы и та информация, которую мы сегодня получили от наших коллег здесь, подтверждает, что все те технические решения в самой паспортной книжке и защитный комплекс полностью удовлетворяет наших заказчиков, а сам документ достаточно позитивно воспринимается гражданами Республики Абхазия. В этой связи, конечно, для нас очень важно, чтобы тот потенциал системы, который туда заложен, был в полной мере использован. А для этой цели, безусловно, нужно обеспечивать поддержку системы. И сегодня мы соответствующий документ о том, как мы видим в будущем поддержку и развитие системы, подпишем. Этот документ, протокол, даст толчок для следующего этапа работы, благодаря которому мы сможем в будущем создавать те изменения в системе, которые будут нужны органам власти Республики Абхазия. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥсны иҟоу аурыс еилазаарақәа рхаҭарнакцәа. Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы иҟоу еиуеиԥшым аурыс еилазаарақәа реиҿкаарақәа ракзаара алыршаразы аусурақәа ирыцҵазар шахәҭоу. Аилазаара аус ауроуп иара ахаҭарнакра зызнауа ауааи дара ахьынхо атәылеи реизҳазыӷьаразы. Зегь шәнеидтәаланы, шәҳәоу еиқәшәаны аусеицура нап ашәыркыроуп, иакәу еилазаарак аԥҵаразы ашьаҿа ҟашәҵароуп, иҳәеит атәыла ахада. Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиԥыларазы. Иара игәаанагарала, ҩ-зҵаарак рыӡбаразы аусуратә гәыԥ аԥҵатәуп. Урыстәылатәи аџьынџьуаа раурыс еилазаарақәа ркоординациатә хеилак ахантәаҩы Игор Лищенко инаҵшьны иазгәеиҭеит арҭ азҵаарақәа рыӡбара хырԥашьа шамам. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала абҩарҵәыреи аспорти русхк аҿы акыр шықәса алҵшәа бзиалатәи иусуразы Иури Лагәуа ихҵоуп Аԥсны абҩарҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Анаҩстәи аусԥҟала Аԥсны аекологиеи иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара ахьчареи рҟны аилагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Аԥсны анаукақәа ракадемиа аекологиа аинститут аиҳабы, академик Роман Дбар. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳәаахәҭратә хаҭарнакраҿы имҩаԥысит Урыстәыла ахәҳәаахәҭратә хаҭарнак Владимир Некрасови Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа аиҳабы Виачеслав Ешбеи русуратә еиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит аҳаиртә баӷәаза иахьатәи аҭагылазаашьеи ԥхьаҟатәи аҿиара рызҵаарақәеи. Урыстәылатәи ахәҳәаахәҭратә хаҭарнак Виачеслав Ешба еилиркааит Урыстәылатәи аилахәырақәа ражәалагалақәа аҳаирпланқәа ртехникатә маҵзуреи иаҭаху ахәҭақәеи рыла реиқәыршәара иадҳәаланы. Виачеслав Ешба иазгәеиҭеит аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргыларазы аинвестициақәа рыԥшаара шхымԥадатәиу. Аиԥылара аихшьаалақәа рыла еиқәшаҳаҭхеит аинвестициақәа рыԥшаареи Урыстәылатәи аилахәырақәа Аԥсныҟа радыԥхьалареи рҟны аусеицуразы. Аҟәа ақалақьтә еизараҿы имҩаԥысит астудентцәеи адепутатцәеи реиԥылара. Урҭ аҿар ирзеиҭарҳәон русура шеиҿкаау атәы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зураб Ачба ихьӡ зху аҵарадырратә центр «Адунеи қәымчрада» абзоуралоуп ари аиԥылара шеиҿкаахаз. Иара аҩныҵҟа иаԥҵоуп апроект «Аполитик қәыԥш ишкол» ҳәа. Уи ашкол алахәылацәа иахьа Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа ирԥылеит. Реиԥылара хықәкысгьы иаман апрактикатә сааҭ аҳасабала аполитикаҿы имҩаԥысуа апроцессқәеи адепутатцәа русура зеиԥшроу ҩнуҵҟала аилкаара. Араҟа ирылацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Хаҭала астудентцәа асоциалтә уадаҩрақәа ртәы аазырԥшуаз азҵаарақәа рҭиуан. Роман Саид-иԥа, аекологиатә хырхарҭа аиҳабы, абра убыс иҳәеит, Аԥсны, иуҳәозар, ақалақь Аҟәа аҩныҵҟа абри иҟоу агәамсам даара проблеманы иҳауит ҳажәлар рзыҳәан. Убри азыҳәаны иара убри дахцәажәеит, абри Европатә стандарт ала агәамсамтә контейнерқәа, насгьы абри полиэтилен ҳәа изышьҭоу ганкахьала, насгьы абарҭ агәамсам ишаны аконтейнерқәа дара иаманы ргылара азыҳәан убри дахцәажәеит. Абри шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахын, абри азҵаара аганахьала шәышԥазхәыцуеи шәара? Шыҟоу асҳәап. Ари агәамсам ҳәа уажәы ҳазҿу баша ахәшәара ҳаҿуп, анышә иалаҳҵоит, уаҳа акымзарак аус адыруаӡом. Абри аус ҳазуҳәо џьоук ааины абра иҟан, аха ирҳәаз закәи, абзиақәа алхны, агәамсам иаанхоз зегь ааныжьны илкаҳажьуеит ҳәа абзиақәа алхны иаҳцоит. Ус ҳазыҳәан иманшәалаӡам, абас ауп, иахьатәиала уи аганахьала аус адыруаӡом. Аиԥылара иалахәын еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵара зҵо, иара убас ҵара хыркәшаны аусура иалагахьоу аҿаргьы. Дара хықәкыс ирымаз аҳәынҭқарра еиуеиԥшым амчрақәа рхаҭарнакцәа зегьы русура шеиҿкаау аилкаара акәын. Ихада зҵаараны астудентцәа иқәдыргылеит ақалақьтә еизареи жәлар реизареи реиԥшымзаара атәы. Избанзар, уи зцәеилагоу рацәаҩуп ҳәа азгәарҭон астудентцәа. Ҳамҩақәа рҭагылазаашьа. Аҟәа ақалақь ҩ-улицак ихадароу иҳамоу Арӡынба иулицеи Лакобеи иулицеи дара рыхьӡқәа мацара урцәыԥхашьаны иуҳәартә иҟоуп. Улҭаҳан улҭаԥсы уцоит, иарбан ганла ухы урхаргьы. Абри Аҟәа ақалақь ахадара ирдыруама, абри шәара нас шәԥара маҷуп, аха иазхәыцтәуи абри аԥхынра ааит, аԥсшьара мшқәа ааит. Уажәы ус иҟоуп, город, ақалақь, 7 миллионк иаанханы иҟоуп. Шықәсазаан 7 миллионк абри аус азыҳәан, амҩақәа рзыҳәан. 7 миллионк иауҵо, иамашьны ремонт ҳазырҳәо, уаҳа акымзарак узалхом. Убас иҟоуп. Иахьа миллиард ҳҳәоит, аԥара ҳамоуп ҳәа, миллиард 400 миллион образование агоит, 100 миллионк здравоохранение ҳазаҳәо уи агоит. 10, 11 миллион молодежь иҳамоугьы, да, политикатә уахь иагоит. Иаанхо коммуналтә азыҳәан 7 миллионк шықәса иаанхоит. Вот уи аԥара иаваҵои город. Аполитик қәыԥш ишкол апроект хаҭала адгылара аиҭоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Апроект аԥҵоижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны астудентцәа ирыман алшара еиуеиԥшым азҵаарақәа ирызкны аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Иахьагьы уи аҭагылазаашьа рхы иархәаны, рызҵаарақәа рҭак ахьыҟарҵаша, ирыхәаша информациа ахьроушаз аиԥылара мҩаԥыргеит. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Синоптики лашәыреи рҳаблақәа ӡырыжәтә рызназго аӡымҩангага ԥхасҭа иоуит. Уи иахҟьаны хәымш ҵуеит уаҟа инхо ауааԥсыра ӡыда иҟоуижьҭеи. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Мчыбжьык еиҳа илеиуаз ақәа, синоптики Лашәыреи рҳаблақәа аӡы рызназгоз аӡымҩангага ҵнаӡәӡәааит. Аԥхасҭа зауз аӡымҩангага аҟынӡа анеира иаԥырхагоуп амш цәгьақәа ирыхҟьаны ишьҭыҵыз аӡиас. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы аӡышьҭра ԥсахтәуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәатәи аӡыканал аиҳабы Ҭенгиз Кәыҵниа. Абра атехника аус ауеит ҩымш аахижьҭеи. Аӡаӷьыр рацәоуп, иҳанаҭаӡом. Знык аӡы иаҳзиагар, нас атруба ԥхасҭахь иоуз ҳнеины уи аҭагылазаашьа иаарласны аӡы раҳҭартә еиԥш иҟаҳҵоит, аха макьана ҳзымнеиц. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭеи Аҟәатәи аӡыканал рымчқәа еилаҵаны, аԥхасҭа зауз аӡымҩангага аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргоит. Аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аганаҿ иаанымхеит, дара қьырала иргеит аӡышьҭра зларыԥсахуа атрактор. Алабатәи аҩнқәа рахь мна џьарак иаауеит, убрантәи иааҳгоит. Фҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, аҭаацәара фҩык ҳамоу ҳаҟоуп. Камеҭ иаҳцәыцәгьоуп, сара аидара сзышьҭыхуам, сычмазаҩуп, ани сыӡӷаб гәаарыла, ԥсышьала убыс ҳаихоуп макьана, ҳаждем. Хымш-ԥшьымш. Алада ицоит, убрахьынтә иааргоит аӡы, аҭакәажәцәа инадыркны зегьы, нас хәыҷык. Ҳапроблема шәааизар, убриоуп ишәаҳҳәаз. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Лаша Ашәба анхацәа ақәиргәыӷит, аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара иахьымӡар, ахәылбыҽха амашьынақәа рыла аӡрыжәтә шрызнарго азы. Аха ҳанҵамҭа аефир азырхиара ҳанаҿыз аамҭазы, Аҟәатәи аӡыканал аиҳабы Ҭенгиз Кәыҵниа ҭелла адырра ҳаиҭеит, аӡымҩангага шеиҭашьақәыргыло, ауааԥсырагьы ӡрыжәтәла ишеиқәыршәо азы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿ идырбан Шарль Перро илакә иалху ахәыҷтәы спектакль «Хылԥа ҟаԥшь». Алакә ықәдыргылеит Аԥсны иаҭааз Нхыҵ Уаԥстәылатәи академиатә театр актиорцәа. Ажәабжь ациҵоит ҳкорреспондент Саид Џьарсалиа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны иаҭаауеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи академиатә театр атруппа еиуеиԥшым арепертуарқәа рыманы. Иахьа Нхыҵынтәи асасцәа ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рзы асценаҿ иқәдыргылеит зегьы еицырдыруа Шарль Перро илакә «Хылԥа ҟаԥшь». Сколько в лесу бабочек и цветов! Они все ждут меня, ждут! Ну, пусти меня, мама! Нет, нельзя. В лесу очень-очень страшно. Атеатр иҩныҩуан ахәыҷқәа рыбжьы, иҭацәыз ҭыԥк убомызт. Алакә ахәаԥшразы арахь иааит ақалақь еиуеиԥшым ашколқәа реиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иахәаԥшуан асценаҿы ахылԥа ҟаԥшь дзықәшәоз ахҭысқәа. Аԥшьбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Ҭалиа Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу алакәқәа ирыбзоураны ахәыҷқәа ишеилыркаауа аԥсҭазаараҿ иҟоу ацәгьеи абзиеи. Ахәыҷы дшыхәыҷу агьама иурбароуп, убриоуп иахьеиликаауа абни ауаҩы ила иабо, есымша иаҳа ирацәаны ихаҿы инхоит, иаҳауагьы аҵкыс. Убри аҟынтәи убра ахәыҷы атәашьа, агылашьа, ахымҩаԥгашьа зегьы-зегьы ирҵатәуп. Сара исгәаԥхеит, избанзар иара есқьынгьы дыччон, насгьы зегьы даара дшьын. Иара даараӡа дыбзиан, исгәаԥхеит даараӡа. Насгьы зегьы хәмаруаз сгәаԥхеит, хылԥа ҟаԥшьгьы сгәаԥхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы ихәмаруаз. Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиатә театр асахьаркыратә напхгаҩы иажәақәа рыла, Аԥсуа драматә театри дареи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоижьҭеи акрааҵуеит. Аԥснытәи ахәыҷқәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу алакәқәа агәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа азгәеиҭеит яра. Вы знаете, вот что меня поразило? Как дети, с какой радостью они шли на эти спектакли. Вот поэтому наш приезд обусловлен именно этим. И там была одна маленькая девочка, я всегда про это говорю, одна маленькая девочка, она такая, ну, просто ангелочек. Она вышла на улицу и начала плакать: «Папа, я ещё хочу!» И вот мы исполнили её просьбу, мы приехали ещё раз. Алакә «Хылԥа ҟаԥшь» иахәаԥшырц зҭаху атеатр иаҭаарц рылшоит уаҵәгьы. Ҭагалан Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә театр актиорцәа Аԥсны дырҩегьых иаҭаауеит. Урҭ ррепертуар аҿы иҟалоит Хетагуров, Хугаев, Шекспир уҳәа еицырдыруа раԥҵамҭақәа рыла иқәыргылоу аспектакльқәа. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, избанзар, анырра анаҭоит аҳаирқәа ӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра изаатуп, секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 10 градус, ҽынла 23 градус. Тҟәарчал уахынла 7 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 10 градуск, ҽынла 23 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 11, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 10 градус, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 14 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.